Illit angalaneq qanoq isumaqarfigisarpiuk? Nunanut allanut angalagaangavit suna siunertarisarpiuk? Imaluunniit Kalaallit Nunaata sineriaani angalaarlutit umiatsiartarputit. Tassami angalanermik misigisat arlallit aqqusaarneqarsinnaasarput isinik isumanillu ammartitsisartut. Annertuumillu eqqarsalersitsisartut. Soorluluunniimmi aamma angalagaangatta qanorluunniit ikkaluarpat pissarsiaqartartugut. Angalannuan. We're gonna have to take the train to Busan. Uani qimuttuitsuleratta alla eqqaanngilara Koreamiut filmiliaat ersinartoq pissanganartorujussuaq. Train to Busan. Isumaqarluni Busanimut qimuttuitsorneq. Tassani filmimi inuit ilaasut napparsimallutik zombinngorrattut. Inuit ilaasut uumaniarsaralutik annanniarsarisut. Koreamiut qimuttuitsuit sukkasuuliarsuit ateqarput KTX, Korea Train Express. Taakkua nunarsuarmi qimuttuitsut sukkanersaat sisamaraat Japanimut assut eqqaanerlutik. Busan Koreap illoqarfissuisa anginersaat tulleraat 3,4 millioninik inoqarluni. Busan Koreap kujataata sineriaaniippoq aamma Busan atuarfeqarfiuvoq, aalisartoqarfiulluni umiarsualiveqarfiuvoq nalunnginneqarluartoq. Busan umiarsualivissuaq nunarsuarmi containerinik pajuttuiffiit anginersaat tallimarivaat. Nunarsuarmilu umiarsualivittut ulapinnersaat qulingaalluni. Koreap aningaasanik kaaviiaartitsineranut Busan pingaarnerpaat ilagaat. Busan umiarsualivissuaq anginermut umiarsuit arlaqarput sanioqquttaqattaartut. Aajuna massakkut takusinnaavarsi atuarfik Busanimi. Universitetiuvoq, atuartorpassuit tassani atuartarput. Ja, massakkut tamaaniippunga alakkarterlugulu. Ilisimatusarfiit Busanimi katillugit 16-iupput, annertuumillu Koreap kujalliup atuarfeqarneranut Busan sunniisuulluni. Aamma immikkut atuarfeqarpoq allamiunut Tulluarsagaq. Tassanilu sumiulluunniit aamma atuarsinnaatitaapput. Uani takornariarnitsinni Busanip ilinniartitsisunut ilisimatusarfia alakkarsimavarput, Busan National University of Education. Assut pikkunarpoq takullugu qanoq atuarfeqarfik inississorneqarsimanersoq. Tassami parkitut ilillugu katiterneqarsimagami. Illorsuartaa kipparissup sinaatungaanut inissillugit, taava naatsiivittaa timersortarfigalu qeqqaniillutik. Once there was a mountain called Peak 15. Nothing was known about it. But in 1852, the surveyors found it was the highest in the world, and they named it Everest. Koreamiut Kulturiannut sammisaqartitsisarfimmi tassa massakkut tamaaniippugut, marluk angisoorujussuuvoq. Taava ilaserisaarpugut, aapparit atillit Suki taava Hansilu. The air is getting thinner and thinner. Juuni containerimik taasarpaat. Taku. Qanoq, imertaatit. Koreamiut imertaataat. Soorlu nammatsillugit tassa qanoq balanceertariaqavissavatit nammassavakkit. Kukkullutit uppikkuit, kukkullutit uppissaatit. So that's how they do it. I guess so. Yeah. Yeah, I mean, they're not considered as drums, right? Oh, no, not drums. It's how you spread the wrinkle. Yeah. All right. Qanoq. Isumaqarlunga una takusara arlaat angerlarsimafferisaat sunaaffa ngillataartitsivik kimchinut. Takuuk. Apu. Hallo. Gulvvarmuteq, aap. Oo, qanoq. Gulvvarmeq putiusoq taamanikkut. Soorlu manna tikillugu anartarfitsinni, uffarfitsinni, tassa ila natikissaqqasarpoq. Taava una piffissarisaani. Muteq. Toilet paper도 있네. Taakkua ilagalugit Koreamiut piorsarsimassutsikkut takornariartarfiat alakkarparput, ateqartoq Korean Folk Village. Malunnarpoq illut qanga illorisimasaat takuneqarsinnaasut qanoq inuusarsimanersut taamani. Tassami Koreamiut naasorissaasuusimagamik. Una siullermik aalateriarlugu. Taava ussiinissuara. What is it called again? It's jjigae. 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 Yeah. Jjigae. Yeah. Jjigae. Taama ateqarpoq. Suna? Suna. Jjigae. Yeah. Siullermik aalateriarlugu. How is it? Love it. Love it? Yeah, it tastes good. Oh. It's great. Yeah. Nice. Koreamiut nipilersuutaanik nipilersortartui aamma uani takuagut. Takuneqarsinnaavoq nisalersorsimasut qalipaatigissuni aammalu eqqumiilaartunut pamiusalinnik. Nipilersornerat piorsarsimassutsikkut takutitsinermut eqqaanartorujussuuvoq. Ukualu nipilersortartut aalassarinngaarami. Theme of it is like a bad. All right. Uanigooruna governor ingasalaartorujussuaq arlaannik naalanngittoqarsimappat, imaluunniit arlaat ajortuliortoqarsimappat. Taava ukununnga iiseriarlugu taava luluatigut patittartaramikkit. Immaqa annerpaamik soorlu puleriaq. Taava ila naalanngissanngilaq tamaani. Oh, Sam, goodbye. Naalattarlusi. Uani takornariartarfimmi Koreamiut hiistigisakkullu atorlugit takutitsisartugut isiginnaarpagut. Sapiilluinnarlutik panat pisissillu atorlugit hiistiutigalutik ulikaqattaarlutik isiginnaartitsipput. Assorsuaq pikkunarpoq hiistiutigalutik taamatut sapiiseqattaarsinnaanerat. 여러분들의 큰 박수와 환호를 부탁드리겠습니다. 과연 어깨 위에 올라갈 수 있을까요? 우리 잘생긴 남자 저는요, 말 위에 올라갔고요. 우리 다음은 어깨에 올라갔고요. 과연 손을 모을 수 있을까요? 손을 모았습니다. 정말 위험한 기술 보여주고 있는 우리 단원들입니다. 그래서 가장 어린이에게 출발을 판매하도록 하겠습니다. Uani inuit takornariartarfianni aamma isiginnaartitsisunik meeqqanut aliikkusersuisoqarpoq. Siullermik tissisaarisartoq tikilluaqqusiitigaluni silaannarissaatinik erfalatittakkanik tuniniaavoq. Malunnarpoq assut nuannisartitsisoq. Tikilluaqqusereermallu nipilersuutigalutik isiginnaartitsisartut isiginnaartitsipput. Soorlu qangatut Koreamiut kunngikkormiuisut atisalersorsimallutik. Assullu pikkunarpoq ukua Koreamiut nipilersuutaat atorlugit nipilersuut malillugu tumerparpaarlutik takutitsimmata. Allamiugaluarluni assut pikkusoqataanarpoq. It was time to go. Tout thrust and pull had great bulk away from the quay until our own three engines and 55,000 horsepower could take over. A sixth of a mile long, 11 stories high, she was the largest and most luxurious liner in the world. Koreami nerisassat mamarluinnartut ilagaat Pacheon. Oqaatigilluinnarlugu taaneqarsinnaapput Koreamiut pannakaavit. Ukua nerisagut annertuumik forårsløgitaqarput aamma qalerualinnik amikunillu akusaallutik. Nutaajoqimmata assut alutorsaatigaagut mamarsaatigaluta. 처음엔 불려. 콜라비아. 제일 많이 올리신 창작 같은 거요? 와. 사장님이 뭐라 해서. 혼나가지고. 고기는 미디움 정도 해드려요? 네. 아, 네. 와. 와우. 하나 더 올라가실게요. 아까 어떻게 올라가실 거예요? Nerisassat mamaqisut ilagaat Korean barbecue. Nersussuup neqaa pitsaasoq atorlugu grillerineq. Uani neriartorfitsinni grillerisutta sukkasoorujussuarmik nerit grillerpai. Ilaannikkut innersuut kissangaatsiartarput. Korean barbecue inunnut tamanut innersuunnarpoq assorsuaq mamarluinnarami. 어서 오세요. 몇 분이세요? 바로 드시면 돼요. You can't eat it right away. Ulloq taanna Koreamiut ilagisagut assut nuannisartippaatigut. Taakkua Koreamiut aappariit naapissimavagut kammalaatitta Insuk, Koreamioq Nuummi najugallip ilisaritsimmagit. Imaallaat Koreamiut piorsarsimassutsikkut takornariartarfiat takuarput. Mamarluinnartunillu Koreamiut nerisassaannik nerisaqarluta. Koreamiut taamak inussiarnertigisut naapillugit assut nuannerpoq. Alapernaassutip nunarsuaani qanormita isumaqarpa? Inuunerisatsinni takorusutat amerlaqaat uninnavianngillallu. Soorunami massakkut angalaffissaanerpaanngikkaluartoq siunissaarisarput tunniutiinnarfigisinnaanngilarput. Nunarsuarput pissarsiaqarnerisoq misilittakkat misigisimasat ingerlateqqikkusutat killeqanngillat. Tusarnaarumassuseq takusaqarlunilu isiginnaarumassuseq alapernaaffiusoq killeqanngilaq. Inuup nammineq angalanera angalaniinnarmut attuumassuteqarneq ajorpoq. Kisianni meeraanermiit peroriartornermi misigisat, inuusuttunngornermi misigisat ilinniagaqarluni, inersimasunngornermilu inuttut misigisat angalaarfiusarpoq. Taakkulu meeqqanut inuusuttunullu ingerlateqqitassaapput ingerlaartussat. 1 minute, 30 seconds away now from loss of signal. Totalt nice. Qanoq maangaariartuaannarnini? Taxanut akiliileriallartoq 34 kroner. 엄청 크다. Busanimi mapuuteqaaq. Aatsaat. 아이고야, 이거 볼만하다. 나무 봄이어서 막 날린다. Café Ritto. Aatsaat ajorpaat. Kinaanerpoq angut kamaarulortorsuaq nallianissannut tamakkerlugu oqaluussiutigaluni mobiilimi. Kaa, suna nilliarujoorpaa. Kaa. Ikaartarfimmi ikaareerluni aatsaat tigummivaa. Ja. And they are called an urine container. Or urine container. Moving water. So I can feel they have to be very balanced. Very balanced. Ah, okay. Color dye and dry the fabric. Qalipaatersoq. Yes. Qanoq rooftop taakkua ilisarnaateqartarpaat. Qalia. Qalia aappi. Qalia. Aserortoqanngilaq. What? I guess how long does it take to spread the wings? Hours? Probably. 5 minutes? I said, be good, man. Be good.